Гьуьрметлу тамашачияр, къе виридаз малум тирвал, СтӀал Сулейман райондани къе чи выпускникри сифте яз единый государственный экзамен гахкуз гьазурвилер аквазва. Къе чаз малум тирвал литературада, химияда, географияда. Гьа ини кӀвалах гьикӀ, обстановка гьикӀ кьиле физватӀа, чна къе гаф гузва чи суьгьбетчидиз Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз. Гусейн Рабидинович, гьихьтин гьал ава къенин юкъуз? Дугъриданни, къенин йикъалай чна вири гьукуматда хьиз башламишнава единый государственный экзамен для выпускников 11-х классов. Им къе первый я, куьне лагьайвал, къе ахкузва экзамен химияда, 69 аял ава, русская литературада са аял ава, географияда муьжуьд аял ава. Санлай чна исятда гьазурнава ругуд аудитория. Ругуд кас хтанва чаз, пуд общественный наблюдатель ава, кьве член ГЭК и сад ава представитель Управления надзора и контроля в сфере образования. За икьван гагьни лагьайди я, чи совещанийрал, телевидениедин менфят къачуна, родителризни, чи диде-бубайриз ва классный руководителар, директорар, виридаз чи аялар дуьз гьазурна, сад лагьайди кӀанзаватӀа аялдин психологический настрой, рикӀик къалабулух акат тирвал. Квез малум тирвал, ина квез аквазва, работники полиции ина алазва, территорияда артух инсанар авач, аудиторияр михьизва, гьазур хьанва. Ахпа герек тир тадаракар, герек цӀийи ноутбукар, расходный материалар, вири-вири чкайрал алазва. Дополнительно вири коридоррани онлайн камераяр эцигнава. И кӀвалахни аялризни лагьанвайди я, къалабулух акат тавуна атана чпи единый государственный экзамен ахкун. Вучиз лагьайтӀа уже кьве йис аялриз чизвайди я чеб фидай учебный заведенияр, дополнительный занятиярни тухванвайди я. КӀанзавайди чи патай чна организационный кӀвалахар вири тухванва, вири соответствующий требованийрихъ. КӀанзавайди секинвилелди аялриз мумкинвал гун чпи экзамен ахкудай. Гьусейн муаллим, и единый государственный экзамен кхьенвай аялар гвахкуда лагьана вири атанвани къе? Чи гьелелиг чна ахъайиз башламишнавач, вучиз лагьайтӀа абур гьелелиг къе цав алама школади. Гьана списокар чна янава, регистрация ийидайди атанмаз аудиториядиз, сят 10-далай кьулухъ экзамен башламишайла чна информация гузвайди я чи Республиканский центр обработки информации, заявленный икьван аялар, атанва икьван аялар. А вуч четинвилер ава? Четинвилер чаз ЕГЭ-да хьун мумкин, намумкин я, вучиз лагьайтӀа вири шейэр, вири абур чна алатай, квез чизва, основной государственный экзаменда чак ихьтин гъалатӀар хьанва, чини РЦОИ-дин список организаторов совпадать хьанач, базаяр обновитьнач, чи технический специалистри, в том числе чини гьана тахсир хьана, Махачкъалада атай чи ГЭК-дин членар акъвазна, именно гьа и списокда авай муаллимар гъвашлагьана. Чи ам яз, гьакӀ хьайила гьана ихьтин чун сад-садан ихьтин дуьз гъавурда гьатнач, гъалатӀрал чна ихьтин ам хьана чаз чи райондиз ихтияр гана, им гена чи райондиз авунвай чӀехи ихтибар я, вучиз лагьайтӀа аялри са вацралай хьанайтӀа, абуру чпи герек кӀелдай хьиз документар гузна агакьдачир. ГьакӀ хьайила ам чна авуна. Гила гьар са экзамен, ну, квез акуна райондин руководствони атана, жузуни гила инлай ам ийидач, чна гьар экзамен виликамаз кьил ЗГР-риз, вири директорризни, гьабуруни жавабдарвал артухарна, чини вирида куьмекдал чна чи аялрин гележег патал ийизвай кӀвалах я, чна чалай алакьда чна экзаменар гьакӀ организоватьни ийида. Гьусейн муаллим, лугьуз кӀанзава, чаз малум тирвал, аялди 11 йисуз школада кӀелзава. И единый государственный экзамен гахкудайла диде-бубайрин рикӀерик гзаф къалабулух къведайла, инлай чаз аквазва гьикьван диде-бубайрин къалабулух кваз ам ийизватӀа. Гьабуруз вуч лугьуз кӀанзава квез, диде-бубайриз? Гьуьрметлу диде-бубаяр, квез има виридаз малум я. Им са чи районда туш, кӀуьд лагьай классдилай кьулухъ вирида хкязавайди, средний специальный учебный заведениедиз фидани ва кӀелун давамардани. Где-то 55% выпускникар 10 лагьай классдиз хквезва, амма абур физва кӀелиз. Гьабур уже 10 лагьай классдиз атайдалай кьулухъ чи диде-бубайри чпи аялрин гележег гьинихъ фида кӀелиз хкязавайди. Соответственно, гьабурухъ галаз дополнительный занятияр тухузва, абурухъ заниматься жезва. Гьаниз килигна, аялривай ахкужни жезвайди. Амма гьайиф я хьи, гзаф диде-бубаяр, ина исятдани квез аквада, чун къецел экъечӀайла, Гьа са куьмек гудай рехъ авачни? Неужели гьадаз са ихьтин галкӀидай чка авачни, муькуьда авачни? Гьуьрметлу диде-бубаяр, исятда дополнительно мад онлайн камераяр эцигнава. Гьар са ван хкажна лезгидал рахай, амни акъатзава. За лугьун авурди я, телевидениедикай менфят къачуна. Фейи йисуз ЕГЭ-яр ахкана, престижный российский вузра кӀелзавай аялар, студентар, са йисуз кӀелна, муьжуьд вацра кӀелна, рахкурна гьана акъудна. Мад в течение года просмотр авуна видеометкаяр. Даже ручка авахьна ахчудай къайдада чна аялар гъавурда тунвайди. ГьакӀ хьайила гъавурда акьазвач гзаф диде-бубаяр. ГьакӀ хьайила гьада и, соответственно, къалабулух гьабурук гьатзава, абуру чпи аялрик, организаторрин кьилив къвезва, инсанар ракъурзава, аялдиз куьмек гуз лугьуз алахъзава, муькуьдизва. Аялар уже квез мад лугьузва, абур кӀуьд лагьай класс акьалтӀарна, 10 лагьай классдиз хтайла, абур гьазурвал акунвайди я. Аялриз мешать тавуртӀа, аялри чпи кхьидайди я. Алакьнида чи аялар, чаз аквазва хьи, йисара кӀелдай чка, чаз чи вилик чӀехи хьанвай аялар аквазва, зигьин авайди я, алакьунарни авай чи аялриз. А ина лагьанмаз диде-бубади, чна са куьмек гуда лагьана, и ван япарихъ галукьайла, гьа чизвай кьве гафни рикӀелай ана лагьана, гьамни кхьин тийиз, артухан ихьтин абур жезва чаз. Герек авачир ситуацияр. Кравченко Ксения Игоревна, студентка ДГТУ, Ростов-на-Дону. В ваши функции что входит здесь? Выявление и устранение нарушений на пункте проведения экзамена. До начала экзамена, во время и после того, как пункт проведения экзамена покинут участники ГИА. Ну, до начала экзамена осталось где-то менее 2 часов, да? Как подготовлен пункт? Пункт подготовлен без нарушений. Всё соответствует, да, требованиям? Да. Чун йисан къене заниматься хьайиди я школада, дополнительно заниматься хьайиди я. Ахпа репетиторрин кьилик фейибурни ава. Настрой пис туш, гьелбетда, волнение ава, волнение авачиз жедай туш, но чун ягъазва, чна гахкуда лагьана, килигда ман. Мегьамед, вуна къе гьи тарсуна гахкузва экзамен? Чна къе химиядай гахкузва экзамен. Ахпа химиядилай гуьгъуьнизни чаз мад экзаменар ава, русскийдай ава, 30 лагьай майдиз, 3 лагьай июндиз математикадай ава, и ама, 14 лагьай июндиз за гахкузвайбурукай биологиядай ава. Вучиз вахъ агалкьунар хьурай? Сагърай. Къе квез аквазва хьи, кӀватӀ хьанва цуьквер хьтин чи аялар экзамен рахкуз. Адан тӀварни ЕГЭ я, гьукуматдин экзамен я. Заз вуч лугьуз кӀанзава къе ихьтин шад юкъуз? Виридаз удачный хьурай къенин югъ. Экзамен рахкурай вирида. Хьана кӀандач къалабулух акъат тавуна авурла, цӀинин йисуз гузвай программани заз чиз гьахьтин, виридавай ахкъуз жеда гьахьтин. Средний аялривай, средний кӀелзавай аялдивай ахкъуз хьана кӀанзавайди я ЕГЭ-яр. За квез виридаз, диде-бубайриз, дедушкайриз, бабушкайриз, виридаз куь хтулар, аялар ахкъана хьиз куь рикӀ шадардай югъ хьурай къенин югъ. Удачный хьурай чи аялриз виридаз къенин ахкъузвай экзаменар. Загьир муаллим, куьн вуж я вуна ахкъузвай? Хтул зи, хтул ава. Ислам я тӀварни. Ну, моральный поддержка хьтин авуна кӀанда. Амма вичин кьиле хьана кӀанда гьар са аялдин. Сагърай.